Покровскай куоракка нэһилиэнньэни кытта үлэлиир социальнай кииҥҥэ сахалыы диктаны суруйдулар. Манна мустубут дьон элбэҕи билэн тарҕастылар, бары бииргэ тылы сөпкө суруйуу, дорҕоон тыл суолтатыгар оруолун туһунан ырыттылар. Тэрээһиҥҥэ Саргылана Ильина сырытта. Киһиэхэ олох биирдэ бэриллэр үөрүҥ кыраттан, үчүгэйи баҕарыҥ. Түмсүүлээх буолуҥ, бэйэ-бэйэни харыстааҥ, туруҥ, кэпсээҥ, чугдаарыҥ. Библиотека үлэһитэ сахалыы куттаах айар үлэлээх Валентина Николаевна Колесова сахалыы хоһоону аахта, дорҕооннору сыыһа туттуу хайдах курдук айымньы ис хоһоонун дьадатарын көрдөрдө. Сылбы-сорукпут диэн билигин кэнники кэмҥэ саха тыла саха тылыгар сүрдээх элбэх сыыһа суруллуулар бааллар диэххэ наада. Олох оҕолорго кыра эрдэхтэриттэн саха куту-сүрү иҥэриэххэ наада дии саныыбын. Дьон киһи аймах уопсайынан да турукаттан бэйэтэ тыллаах, бэйэтэ культуралаах буоллаҕынан саха вообще омук быһыытынан бэйэтин харыстанан үйэлэргэ хаалыан сөп. Диктаны суруйан бэйэбитин бэрэбиэркэлэнэн көрүө этибит дииллэр суруйа кэлбит дьон. Оскуола саҕаттан диктант суруйа иликпит диэн үөрүүннэн кыттарга сөбүлэспиттэр. Далан айымньытыттан быһа тардыыны суруйдулар. Элбэх ошибканы оҥорботох эбиппин, син саха эбиппин диэн сананным. Антон бу манна биир орфографическай ошибкалаахпын. Вот. Уонна эҥээр диэн тылга сыыспыппын. Биһиги тобу саха тылын билиитигэр оҕолорбутугар көмөбүт диэн дьиэ иһигэр сахалыы хаҥараһатыыбыт. Оҕолорбутун кытта сахалыы кэпсэтэбит. Саха тылыгар дифтоннары нууччалыы е, ю, я букваларынан солбуйалларын, ың оннугар ын эрэ туттар буолан эрэллэрин сыыһа диэн өйдөтүү үлэтин ыытыахха наадатын бэлиэтээтилэр. Саргылаана Ильина, Александр Юрков, Саха телевидениета, Хаҥалас.